Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malien de sebe chama malien de sebe musoma ka boka obela jele fo ka obela jele wala jumando. Foli ni tanu ko fe ka fo ka fo ni kishi foli ka fo ni redon foli ka fo ni halala foli ka fo ni dametiga foli ode assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Faso chila ne manyina ko baso chila ne manyina ko damenta ne manyina ko kurana jamfa ba ko ne manyina ko ala jamfa ba ko ne manyina ko ka boka obela jele fo ka obela jele wala jumando ko fe ana balmake ana do kere bi ñon fe sarafo. Malien sarafo be boka kumana awye alisa sabu ne o de fawye ngo kele foyi keneni nunche mfawdo nkorowdo mmokoy do yi nga kele mi menenu che an bora ka kele ke kaminka benkara kaminka ne ko kode kakla o kanka jege kakla o kaka o jume an bora de ko malikura ka jo an gwa unte korole fe ko fo kura jume kura horon dametigi halala mi ma fadon mi ma badon mi me jamaka kongodo mi me jamaka minogodo mi me jamaka banado mi me jamaka insécurité do an ka modema o kofe neko ngominu fagala kelela mamudi o ka misiridala minu fagala kelela jone ordre du ka faga o ka nyini ka don jone ordre du ka bo kata fagali ke o ka nyini ko don no nyina ka do jouer ma ka ke no jouer ma ke la mo woni min ka ka kokola sarafo ka kele be fle nga mo bora ka faga nunu no fe mo bora ka bana nunu no fe mo bora ka buruja nunu no fe mo bora ka klemu nunu no fe mo bora ka toro nunu no fe ka kongo mu ka sanji mu ku ka bara uche nunu no fe olu nala kunuka mogo ta ko do gouvernement omu bo kuka mogo ta mogo munga anikele ka ta ka do sentela omu bo alisa ute ka bo ku dado minu faga la ka kumana o kuma muso do de dente wa de wole muso do de dente wa na kungara olu de abeke todi nga akelela udema banala udema gazi samala umuso ma banala umuso somo ma gazi samala foi maku herela ore nana nini okuma ankodi ngoka boku keleke ka yelema ke anka modema aw nana ni kawjime premier vice président sentela neko kawjime mune don abe mune don kawjime faso chilai kele yurugu mado fila abe hiribadu saba kawjime tarab nyama koro kuran na kata terrain sa ka jo zone reporter do abe mogo kasiraka ta hippodrome na ni sera hippodrome na do gebe ka fen joy boulangerie jo a chichi chauffeur mo kele to lu bola mi me saka sonoy o fana fe ko sabu ko faso ko lu esetigie ko faso ko lu dametigie ko faso ko mo tise ka makolula ne ma fo nga ka sembo justice ka barala mo justice ka justice anga autorité redu ni turamina ko e karsaka karsae ni turamina ko e karsaka karsae ay juju to ku ka barake sabu ni tera ni tribunal labi utita fo yira na foloko ni ubana wala uba awde wala abu jafa abna juju to che on dalé manga juju la on dalé manga justice la donc ay farawla ku ka barake mamudigo kele foita awna o che oko ay faso de java ni ala toy ka faso de java ni kira toy ka faso de java ni dine an bora ka kuma ko de fo saba fora ye ko kira ko bo istule o tamme ma makarima na akhlaq ko kira ko kale chirade ko kana jogma to dafa na bora ka fo awye ka fo ko kele kunyode a bora ka fo awye ka o ye min fo ko de do a bora ka fo awye ka o ye min nyini ko de do donc on me boka fo ye kayan janfa ngarasa rasba kodo kele ida boala mi deli ala ko so kele e ki ida boala peu ida boala sabu malien de jeunesse be jara ka yere dema bejera ke edeme bejera ka dumu fo eku bejera ka bala fo eku bejera ke ela yele sanfe nga erreur ko ke te sanfe mo ke touride ke te yele ida boni kelela de kelen ida kuntala gazi machila foi machila ya on traité ya ko bandi ye fembe fama donc kelen ida boala de etierula o e matierula o e enu kungo de ida boala anga kele anga na to so de o yenyi yoro meteme ka joro me de sebe befo alula ni ka foli ne koroke OMT ni ka foli manifie jogo ni kewale de
o kawjim ne flaw bula assemblée kono kawjim ma maloya ka alasan ga warmne kawjim ma maloya ka lasala konde ka warmne kawjim mi ma maloya ka kuma kan flafo ka foka ni posu dirale ma kale tafe kayi kala alal nyakoro ki kale furyo nyakoro ki kale dametugu nyakoro ko wallahi kana ale adirale ma kale tafe mo bi jigi daw kan tugu ko be se ka mo nya ne ma fo ngali mana aw ma nga ke furu nyonya ne mo fo ngo mani aw ma nga ke furu nyonya nga kele on ta bla foi ta bambolo foni minu fagala nuka kiri kera minu banana uka kiri kera unimi kaka aduruma usoma onimi kaka aduruma no te wallahi kele on ta bla no nya bla on ma ke horoya on ma ke dametigi wallahi no kera ibita sur wallahi on mo ko mi fa kasa on mo bla batu insha Allah suma insha Allah mo shika ba litina on boka mo shika kalabo kuma tina boka mo shika la kushi kuma tina bonka on mo kele ka foka ta fo o kiri kitige la domina ole la ne ko ma ngo selibaga an islamé kelinte ma dobe seli wallahi billahi shudo jamanyini no selibaga te islamete ka faso janfa ka baso janfa ka horon janfa ka kla ka ti sigi ke tera misiri kono ke ida boala imam jara ki fo nga nunu yi ka fembe che wallahi yi ka fembe che imam jara ala ko chance mi de mama de malien de shima nga esona ki chuna on yekle wan dere fe ne ko ne to mo ko rakon don be be se ka tugu no fe me sarafo ne te tugu ko fo lahara nte ki fe bi nte ki fe shini fo lahara nga ni yenyu make dom na me boka fo nte contrôle la nga ka fo sarafo ne re sarafo de be efe fo lahara suma wallahi nte ki fe tugu ni o te mene ko fe ayo ka fe bendo ka doma o re ta do be mi nge tugu ni ka mogo wele ka posu proposer ala ku do somogo sara do somogo banana do kala lu jurato muna atolu ka hake nyini ka duma kala o kele benena awche o kele le du atola ka kawjim la do sente kono ke premier vice président ala ko bego abedo ni fe nunu la domna oluko ko surasite ke assemblée président awnana ko kaje e achim ko ita ko awnana ko awde dewme ka faka awde dogoni be ka fa awne ko milenta aw bulu awne ko foita aw bulu awne ko foita aw bulu ja aw fana na kuye aw yera kun koyi aw nyina la armée ko aw nyina la surasu ko aw nyina la foron ko aw nyina la fembe ko nema fa ngo mo keleta assemblée aw bulu min kadine ministère la aka gouvernement wa mo keleta assemblée ko min kadine nga nebe chene fa na yi manke dom na nebo fo na ma manke yere nebo boko fo para aye faso janfa wa nete ka ofe ka fo aw yere kun ko do ote aw nana ay malien de one janfa ka slamo janfa ka horon janfa sabo aw ni selba aw de jera ka slamo janfa aw bena joka bina dofo politicien ma aw politicien ya yirana ku ye horoye ku ye dametige ku bora bokolo tigula ku bora dametugula ku bora halalawla aw politicien aw ni tia ani baraji ala ka usara ala ka ubolo ma ko barala o temene ko fe ka Jamil Bitar fo wallahi ka fo aka ala dona ka fo aka sabalila ka fo aka ala ka fo aka dabetigala Jamil Bitar vraiment merci qu'il faut malien onyo de fo o me dametigu ni horo ni halalaw de ko amolu de ko minun ko faso minun ko baso na fo Umar Marko sura ante che foi ko ka fo kibe na kana langana do biri kungulo la ka fo la ilaha illallah muhammadu rasulullah asbunallahu wa ni'mal wakil ni jogo may antu fen kalombi da anti fe ni jogo may da inana ikara dinala ikara ladala ikara dabetige ni nana ni jogo kay ni ko malien ka here malien ka dunga fa malien ka sécurité malien ka kala malien ka kenya wallahi on be boka tugi ko ikara mo sugi selibaga nunu y'an tɔɔrɔ te sa u y'an tɔɔrɔ selibaga nunu y'an tɔɔrɔ m'a fɔ silamɛw de ko selibaga nunu y'an tɔɔrɔ u y'u dogo ala kɔfɛ ka ala janfa k'u dogo ala kɔfɛ ka kuranɛ janfa k'u dogo ala kɔfɛ ka damew janfa ka u dogo ala kɔfɛ ka bɔkolo janfa ne bɛ bɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fɔ k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka dugawu ɲini aw fɛ ka dugawu k'a ye ala ka hɛrɛ kɛ ne na aw bɛɛ lajɛlen ka bɔ k'aw fo Aja Asan Sarr Mali kungo président k'i fo dante foli min na Baminata Kulubali k'i fo dante foli min na ali kani fulakɛ ni belebele fulakɛ ni nafa fulakɛ ni hɔrɔnya fulakɛ ni danbe k'i fo dante foli min na
alula fiston k'i fo dante foli mina illa wallahi ka jɔrɔmɛ de sɛbɛ bɛ fo i tɔgɔ la sabu ne y'a fɔ de ngo maa bɛ bɔ maa dɔ la i tɛ k'o ye maa i bɛ bɔ maa dɔ la i tɛ k'o ye kawji min kɛla jɔrɔmɛdenw na kungo de ɲɔkungu i b'a dɔn dɛ kawji min kɛla jɔrɔmɛdenw na ɲɔkungu de ɲuman b'aw la wallahi k'i fo dante foli mina ne kɔrɔkɛ Momo le parrain k'i fo depuis filaka bɛɛ fo i kelen tɔgɔ la Momo le parrain k'i fo ka David Jara fo Sidi Jalo k'i fo Tayiru belebele la belebele Tayiru Dembele k'i fo kabini fo Faransi sigi la k'i fo dante foli mina Sori Burama k'i fo Italie i Tarawele Tayiru Dembele k'i fo commune den yɛrɛ woloden dɔ de i ye k'i fo i ka kɛlɛ la k'i fo i ka cɛsiri la k'i fo i ka cɛsiri la faso ye k'a fɔ i ye k'i Dembele a bɛ kɛ tan de hɔrɔnya bɛ kɛ tan de halalaya bɛ kɛ tan de aw bɛɛ lajɛlen foli kɔfɛ ka duwawu ka aw ye a ka duwawu kɛ jamana ɲɛ ka duwawu ka ye a ka jamana duwawu kɛ ne ye faso in Ala k'a jɔ faso in Ala k'a jɔ faso in jɔbaga Ala ka jɔ kira Muhamadu n'a somɔgɔw bonya kɔsɔn salli ala Muhamadu imam Digo i ni Kawjimi a ye Mali firi